iya ko takkutalingaki moto massempajang, ya, usahakan sisihkan waktu sholat sunnah taubat, walaupun dua rakaat, ya. Memang dua rakaat, ya, saya ulang kembali, dua rakaat ni jama runangnge, pura iyaro disuju paccappurengngi diusahakan baca dua doa ini. Pa iye paddoangnge doa we maladde nappatikakeng Nabitta, diusahakan selalu dibaca. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah dengan Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Yakko natarimai Puang Allah Ta'ala paddoangetta iye, insyaallah, natuntungi Puang Allah Ta'ala simata melo pagau anu madeceng. Natuntungi Puang Allah Ta'ala. Magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata napattette'i teppetta lettu lisu ri pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lori ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawat tamaneng napanennui pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ri lalenna atuo-tuongetta iyewe, insyaallah akan berakhir dengan kembali menghadap Allah. Tentu kita semua berharap ilalenna atuo-tuongetta iyewe pekko carana nacappuriki deceng. Kalau dengan istilah agama, husnul khatimah. Na iyaro lolongngi yasengnge husnul khatimah, engkapa akkuraga, engkapa usaha. Saba' iyaro yasengnge husnul khatimah, seddi topa pammase maraja pole ri Puang Allah Ta'ala. Tentu megani rupanna taita keadaanna tauwe mate. Namo maniro de' naullei idi rupa tauwe tentukangngi siddi tau amateangenna makkeda salama iyarega de'. Naiyakia insyaallah dengan usaha-usaha yang kita lakukan, pada toha siaga eganna narampe ale malebbina Nabitta dengan cara-cara untuk mendapatkan husnul khatimah. Termasuk perlu dijaga adalah pekko carana jagai wiro teppetta untuk mendapatkan husnul khatimah. Nasaba iyaro makkukkue keadaangnge luar biasa ero pengaruhe. Setan itu tidak akan berhenti menyesatkan orang. Bahkan lettu mada tauwe, iyatu setangnge de' napaja macinrola. Lettu madakki. Makanya ko madangi tauwe, terkadang katoi runtu, maderri ipamadangi tauwe, lengngi ibicikangi, terkadang lengngi napau. Itu. Biasa kadang kata mappamadang ro, terru bici ini pamanya natuntungi. Engka toro de' nengkalingai. Ya. Engka toro lengngi purangi, lettoi napau. Ternyata saya baca satu buku itu, iya metto tu yakko madangngi tauwe, dua metto pabbici polei siddi rupa tau. Nomoro siddi engka pabbicina setangnge. Engka toro pabbicina ro tolinoe. Kega nakira-kira nengkalinga koe. Makkedai, iyanaro siddi buku baca, makkedai, iya ko engka tau madang, iyamitu marommo nengkalinga, aga toha marommo naikuti wettunna magala. Iya ko engka tau pangobbinami setangnge naturusi wettunna tu, iya tomitu marommo matu nengkalinga ko madangngi. Nike ko simata pangobbina Puang Allah Ta'ala, naccueri, ya, napoji ro mengkalinga ero ada-adanna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Iya to tu matu marommo nengkalinga ri wettu madanna. Nah, tentu sini tomatoa malebbi kengke hadire, Kita berharap nasaba iyako madangi tena dena je gaga ulle tena pammasena Puang Allah Ta'ala. Degaga. Idi lagi tau linoe, iyako tolommi ta tau madang, aja na makkeda madang, idi temi te malasa ne kada i. Engkani je wita tanra-tanrewe. Samanna dena gaga yulle pagau. Itu. Biasa kan engka tau bilo majjapi-japi ki loki je mite-ite ro nette amurita. Lattu ki okkoro kada i de na cocok iye. Wattu mani natajang. Samanna de naga yulle pagau nasaba idi semakkedai mappanguji ni tau iye. De nagaga. Iya meni rubawa sapa kada pekko carana na wedding kasina nulle puadai la ilaha illallah ricappa wirikkadanna. Iya meni. Nasaba ina takkappo na jalangnge naseng ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum," yako takkapponi riasengnge ajaleng, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Dena nawedding pamaju, detto nawedding pamundur, yakko takkapponi riasengnge ajaleng. Dena gaga ulleta idi. Nah, makanya hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala, idi mettono makkuragai iyaro aleta ro. Ya, tabbuluta magala, tabbuluta madisi, bureng memanni aleta laleng namalomo ye, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala atau dengan cara mendapatkan husnul khatimah. Inatu sini tu tau bikin kiajari. Termasuk narekko to massempajang engka yaseng doa iftitah. Nah, iyaro doa iftitah ro engka ri lalenna iyaro, kalau perlu issengngi terjemahanna, iya ko ibaca, insyaallah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iya. Sempajakku, Puang, ya, itu ibadahku atau pengorbananku, atuo-tuongekku, amateangekku, lillahi rabbil alamin. Usarakka manengngi lo ridi, Puang, idi meni. Nah, itu kanja'na yako tabe maraja. Kanja'na narekko irissengngi bettuangenna itu ibacae, terutama ri lalenna sempajang. Makanya saya biasa sering sampaikan, iyako pole deni yulle misseng maneng bettuangenna iyaro nangnge ro baca-bacaenna sempajangnge, iyatonaro suratul Fatihah. Nasaba sisala itu tettu-tettu'na iyatu narekko irissengngi iyaro bettuangenna ibaca. Iya. Insyaallah. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Di samping itu usaha selanjutnya, mega toro paddoang moloiwi keadaangnge makkukkuewe, baik diajarkan oleh Nabi maupun langsung dalam Al-Quran. Ya. Termasuk aga napagguru Nabi, terus ini teman-teman, ini loreng isi mata ibaca, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Asal madoki, makanya kuturi ngarasai ibaca sih. Saya yakinkan subuh ini insya Allah ya kuturi tabaca mui natuntungi Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, seterusnya, makanja to tu narekko yalai sara moto-oto mattahajju. Ya. Iyaro mattahajju e memang marejjing. Cuma maderri engka tau pahangi naseng. Deje nasia ulle moto e mattahajju, Ustaz. Nakate kasi lo pesantrengnge kutana. Ka magero nasia ya, de ulle moto tette siddi. Ka itu tahajud e, namoni na tette siddi, Pak Haji. Ya. Apa merro moto tu tette siddi to moto. Tette anna pito talinga ko ele. Itu. Jadi bagus 3.30 lah seumpamanya. Ipalelei lokku 3.30. Ya, makkukkuewe dena namarejji tauwe moto. Yakko melo mui moto, apalagi ko tomatoa, kapala lima, kapala enneng, marepakki tu nateddu teme, nateddu ore. Patteddu maneng itu sebenarnya. Pale makkeda gurutta Sengkang, iya nengka tau narapi 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tanga benniwi. Wakkitaurengngi naseng ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mega pateddu itu. Cuma mega mitau kasi, samanna ero itanre nikko setangnge, de nanulle malai sara. Ai, maka rasa rejing. Padahal ini kalau kita sudah umur tua, sudah kepala enam, ai, manessa ji makkada, ai, macawe ni je itu melo lawi. Bettuanna lebbi mui ku pabbitauki daripada de tamitau. Gitu. Ini penting. Nah, iya ko urutanna ro narampe ro Gurutta Ustaz Abdul Somad. Makkeda iya ko tu massempajang tengnga benni, sitengngana passempajang tu talinga tu tette 3. Tu moto nawala wejenne. Bahkan bagusnya itu mandi sebelumnya. Iya, segar itu. Mandi sebelum subuh. Pak itu terus naik di sengi mandi dari segi kesehatan dan dari segi agama, tette 12 tengnga benni liwa wedding cemme. Itu. Tapi de nawedding cemmeki narekko tamani mangaribi lettu tette 12. Nah, itu dilarang baik dari segi kesehatan maupun dari segi agama. Ah, iya ko insya Allah iya ko naliwa tette 10 wedding cemme tette 1, tette 2, tette 3. Jadi sebelum subuh to cemmena. Ah, de na to cakkaruddu massempajang. Itu marommo to tu massempajang tahajud, de sa kasianrekan je nang, Pak, to matinro. Makanya itu to mabbilang-bilang, taddanna bilang-bilangi. Apa cakkaruddu kita coba insya Allah dengan mandi segar perasaan itu. Itu. Nah, seterusnya pura ro matu, to malna jolo jenne, pura to majjenne, to massempajang sunna jenne jolo. Nah, ada namanya sholat sunnah wudu. Ini dilakukan oleh Bilal. Sampai makkeda Nabitta, "Jolo Bilal, aga je ro tapake-pake samanna seddimi dangnga tama suruga?" Makkeda, "De to gaga ya Rasulullah, imiro naseng akkeda pura majjenne, massempajang sunna jenne sika." Nasawa cocok ni paterruni itu. Bettuanna nangnge makanja ipagau iyaro jama-jamangnge narekko malampe mu wettue. Ku sitengngana pa insyaallah. Ya, sholat sunnah wudu dua rakaat. Ya, de nengka napagaui Nabitta, de to nengka nacontohkangi Nabitta, nekia Bilal pagaui, nekia nasicocoki mui Nabitta. Berarti wedding mui pagaui, yasengngi sunnah taqririyah, hadis taqririyah. Nah, itu saya. Yang saya maksud adalah hadis taqririyah. Bettuanna, insya Allah wedding pagau. Makanja. Purapi matu ero sunnah wudu, nah, yalani sunnah taubat. Ina intinna e. Melo pudakki makkeda sunnah taubat. Usolli sunnata taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Yalani Fatihah pappanguppuna jolo, Fatihah napa pura Fatihah, yalani kuliah. Aku malengo-lengo muja seddi kuliah. Inaro tabaca. Ime kuliah na malengo, aja na tabaca ya, Pak. Marumo tu tu cialattu. Nderri turi mallo lisu. Iya. Aja na, kaga na palena. Iko pura Fatihah kul huwallahu na. Rakaat kedua Fatihah kul huwallahu si. Boleh kah? Boleh. Namuni ka pappanguppuna na sunnah mi tu pappanguppu. Jangankan di sholat sunnah, sempajang wajib lagi, mudi ga pappanguppuna jaji to. Asanana loro assara de to neng imi de imi ko, imi ko massempajang mangaribi ki na imaki de na cocok. Bettuanna nakkeda kita imang kuttu. Nah, itu. Jadi, sholat sunnah taubat ini, iyaro matu okko sujud paccappurenna, ya, intinna pembicaraan iyewe, di sujud terakhir itu ko purani baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ikketellu, ibacani makkeda, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ipo pancajiang kasi amatiakku iwe mati dalam keadaan husnul khatimah. Ayo. Nah, bahkan ada tambahan. Masih bisa dibaca lagi, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha." Iya penting tu, iya. Jadi, iyaro sengngi sempajang sunna toba, magi na perlu ijama, sikanja-kanja ni kulle wenni-wenni, selama setiap musuki massempajang tahajud, iya masih, Pak. Deni risengngi tassessoi dosata lu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Nabi nengeng keto malai sare ro. Kewi madosa sikaje, wi tanana ji patu dosaku. Tassessoi, jangan menghitung satu bulan dulu. Sessumo iyaro ireke tania patu. Makanya kesempatan besar, ya ko talingaki moto massempajang, ya, usahakan sisihkan waktu sholat sunnah taubat, walaupun dua rakaat ya. Memang dua rakaat ya, saya ulang kembali, dua rakaat ni jama runange, pura iyaro di sujud paccappurengngi diusahakan baca dua doa ini. Pak, iye paddoangnge doa we maladde nappatikakeng Nabitta, diusahakan selalu dibaca. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah dengan Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Yakko natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta iye, insyaallah, natuntungi Puang Allah Ta'ala simata melo pagau anu madeceng. Natuntungi Puang Allah Ta'ala. Samanna ero tuli minyameng pagau ero madecengnge. Yako natarima paddoatta Puang Allah Ta'ala dengan selalu membaca minta supaya husnul khatimah, seterusnya ini taubatan nasuha. Ya. Jadi, purapi matu iyaro, engka to tambaiwi. Ko engka masawe nopo tu nasade, metoka massempajang sunna hajja. Kalling itu hajja, ling tahajud. Pada engka mana tu hajjata? Engka ro hajjana kallolo mi mabbene, anak dara mi toni mallakkai. Katoro hajjana kapang mi paggennai dua. Itu gaga. Katoro kasi meloni melli bola. Katoro kasi na memmite decenna anakna. Itu semua hajat seperti ini. Nah, kesempatan khususkan di sunnah hajat itu. Iya, namanya saya sholat sunnah hajat. Ada hajat kita, insya Allah. Dua rakaat to iro. Nah, purai mati ero, to massempajang sunna tahajudna. Nah, itu tahajud mau dua, mau empat, mau enam, mau delapan, baru tutup witir. Nah, siaga na witirina? Iya ko masai ke ni wettu makkada, "Oh, mini budget tau iye we." Mu sirakam mani yala witirina. Ya, mu sirakam mani. Usalli sunnatal witr rakaatang lillahi ta'ala. Manyameng yakko sitengana pa seddiro makkeda makanya tomo sitengana pa tahajud. Setelah itu, itajeng mani subuh ini mengaji di masigi, tollono masigi. Itu. Apalagi yakko macawe bolata pole masigi, takko terlambat-terlambat ki seumpamanya. Weh, purani batta weh. Yakko mallaleng lo masigi iye, de urapi sunnah qabliyah. Itu seandainya. Kadi iya ku malala kalau masigi iye we, de no dapat qabliyah, apa liwa ji tu sebenarnya akabbi loppo ta itu yakko de ni pajama sempajang sunnah qabliyah subuh. Iya, makkabbi loppo ki, magi makkeda makkabbi loppo, nasaba pahalanya iti, ini rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh, jauh lebih bagus. Liwa pinasa kanjana Nabitta daiye, lino lollong isa. Jadi, biasa rampe makkedaka, iya tu sebenarnya tau de na to massempajang subuh, ya, atau ka de ni ratte ro nangnge ro qabliyah, weh, makkabbi loppo ki. Makanya yakko seumpamanya taseddingi makkeda, yakko jokkana lo masigi iye, ai, mareppani mesani de udapi ero sempajang sunna qabliyah. De na marigaga jama ko bolata. Pura ero tolona masigi. Aku tappa lettuki nakamate, alhamdulillah purani jama nangi qabliyah. Iya moko engka ki ko masigi ena sebelum azan, makanya kalau di kerja seumpamanya di masjid qabliyah ini, di mato. Itu. Bahkan onro maladde'na nanjurkan Nabitta sholat sunnah qabliyah. Seandainya engka tau balala kasi nalla ero qabliyah, na tuli malela lo masigi e. Natakko tappa engka wettu kasi terlambat i, maka boleh dilaksanakan qabliyahnya walaupun sesudah sholat subuh. Nah, satu-satunya sunnah qabliyah boleh dilakukan sesudah subuh adalah sunnah qabliyah subuh. Nah, onro perlu ni aja, onro perlu. Bakka yakko engka okko bola terlambat i moto, weh, umpamanya sitengana, meloni sitengana enneng, tette 5 ni liwa, 15 menit semaya nappa talinga, masih boleh kah qabliyah? Masih boleh qabliyah. Nah, baru sholat subuh. Ya, sebenarnya sini teman-teman bikin kehadiri, iya ko amalan-amalan melo ipagau, ya, apalagi ko idi tomatoa kengke ajari makkeda, "Wi, manessani ji, macawe ni, mega ni, bettuanna nangngi kesempatan pamega ini ibadata." Ya. Aku de tulle tettongi to tudanna. Ya. Ini memang berat. Bangun tahajud itu memang berat. Makanya saya bilang dari awal, itu setangnge de napaja mappangaruh. De napaja. Iya ko anu deceng mi pagau tu, wah, mega tu, mega bali, mega bali sekalian. De napaja ko anu maja, mega pabali. Nah, iya ko anu madeceng mi pagau tu, mega tu balinna. Tuli lomo no masigi. Menteri lakketta mo aga podakki. Maderri beneta podakki, aja muji turu masigi. Iya. Massempajakki mangaji-ngaji nasengngi talliwe-liwe. Ih. Aja muji talliwe-liwe. Massumbangi esso-esso nasengngi talliwe-liwe. Iya, talliwe-liwe ko itu massempajang. Iya. Ini terkadang muncul. Ya. Jadi, tapi insya Allah, sining tomatoa malebbi engka hadiri. Dengan jalan seperti ini, kita usahakan sebab iyaro amatiangenna tauwe narampe Nabitta nasiddi kitta yaseng Mukhtarul Ahadits. Narampe Nabitta kada, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Engka tau naseng Nabitta lahir dari orang yang beriman. Terus hidupnya juga dalam keadaan beriman. Terus matinya pun juga dalam keadaan beriman. Nah, tentu iya kata iman. Meloki kita ini dari lahir dari orang beriman. Tu syukur tu maraja di Puang Allah Ta'ala. Iya ko jajiki pole ko, lamo deceng indokku selleng, lamo deceng ambokku selleng. Maka nabikin ero indo tambo tania selleng, de sekeda aga ni idi. Iyaro siddi kesyukuran pertama kita lahir dari orang yang beriman. Terus kesyukuran kedua ketika kita selalu hidupnya dalam keadaan beriman. Nekke depa tu nalettu. Iya na de naibawa teppa lettu mate, depa nianggap berhasil siddi to mateppa. Makanya iya naseng Nabitta, orang yang pertama itu adalah wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Lahir dari orang beriman, hidupnya dalam keadaan beriman dan matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kita harap. Nekia depi gagai di tamukku hadis e. Nasaba depa to mate. Nah, iyanaro usaha-usaha yang kami sampaikan, Bapak yang hadir. Ya, ada juga itu doa yang diajarkan dalam Al-Quran. Allah apa, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Ya, janganlah Engkau jadikan hati kami selalu disesatkan. Ya. Iyaro itu perlu tu ribaca ro paddoangeng. Engka to tu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik." Eh, Puang, pattujuangnga kasi atikku ye, Puang, eh. Tapattujuangnga kasi, tuntungnga, Puang, lao ri agamata, nennia mapato ri agamata. Inaro kongka makkada, "Weh, de naji ya ulle mapala maneng iya tu." Matoa toni, iyana tu kanja'na Pak Sai minta maaf ini. Iyana tu kanja'na kutolong mabbere jama. Iya tu Pu Imam mega paddoanna apala. Apa dalam itu sara. Itu. Jadi ko de tissengi melo doangi, menyaman lada tu mabbere jama. Iya, iya paling ko mateppa mukina do Pu Imam, accu toni. Ka biasa ki pada makkeda, iyana de tissengi mammotoro e, suruni te gandekki. Iyana lettu mu paggandeng de to taluppa, lettu toki. Itu. Makanya ladda iya tu yakko to maccoe ko Pu Imam melo doang, nasaba magai. Insya Allah, makanya Nabi mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang." Karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Gitu. Namega kasi tau tu tabe di sajaji engka tolong mabbere jama, de ji kasi gana pu, mateppa mi lo masigi. Aja mo, atakkadia naji itu. Itu biasa mingkero jamaah, napaui makkeda, jaji tu iya na mateppa majolo masigi, iko paddisseng aja, de ji gaga, pa de nengka tu massikola. De gaga na mateppa matolo masigi e. Iya, katoro pura makkeda, iyaro naseng je ku subuh sasu, marummu jalannya imangnge. Jadi naseng turia nasurungi tauwe. Nene pa ya, suma gili mana pula ke maji turia musurungi. Makkeda de aji tosi ki idi. Lo pura minasa makkeda, aji bama ji tia diga wappu. Wih, pa jadi surung naseng. Iya. Wah, jangan kita terkecoh pas kada itu tu ni menaji, macam kami tu aji di tu, tu kesikan apa? Aji tu ya. Iya, masih banyak jamaah-jamaah kita bapak yang hadir, apalagi orang Toronto dulu. Iya, melo massikola rontak itu. Termasuk ya indoku, amboku, ya nasana SR mi tu, sekolah rakyat mi riolo. Rigaga. Ya, imi ro naseng mau kita syukur no kami repa-repa ni mengkalinga dakwah ko televisi, ko HP wi. Ini lo pakai magguru kasi. Nengka nengkali, nengka paddissengenna. Jadi mega tongatto tu kasi tau lo masigi, teppa'na mi nalo masigi e. Jadi ko de na ga bacata, ina tu kanjana. Ko tollo mabbere jama. Oi. Saya selalu dengungkan itu di mana-mana, Bapak Ibu yang hadir. Makanya tu ko tollo mabbere jama, oroni makkunrai. Makanja lo masigi e. Iya. Iya mi de nawedding lo masigi tauwe ko de nama kampongnge. Aja lo masigi e, saya sujangangnge. Aja lo. Apa engka pelarangan sama ge de nama kampong, makkotoro wettunna Nabitta. Perempuan itu afdalnya di rumah. Kenapa? De nama kampongnge. Tidak lama kemudian aman di kampongnge, nasa Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja maccangi makkunre-kunremu lo ri masigi e. Nasa magai aman di kampongnge. Termasuk sekarang, ko tollo Mekah, tollo Madinah. De itu nakiaccaki lo masigi, Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, asal ama kampung. Makanja ko tollo bere jama, termasuk nangi dende orang pengke de. Iya ko makurang-kurangi bacata, lauki masigi e. Jadi ro nangi paddoangengngi ro, "Allahumma ya muqallibal qulub." Bahkan ada juga doanya Nabi Yunus, ya, "Tawaffani musliman wa alhiqni," ya, "minas salihin," seumpamanya. Ini doa yang diajarkan dalam Al-Quran oleh nabi-nabi kita untuk mendapatkan apa? "Wafatkanlah kami, ya, dengan Islam, dengan Muslim." Ya, kumpulkan kami dengan orang-orang yang soleh. Ya, jadi mega paddoang iyewe, napala tu pui ma idi. Idi nulle mapala maneng itu. Iya ro kanja'na ro. Makanya sini teman-teman bikin ke hadiri sampai makkeda Nabitta, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doangngi sibawa to makkamingnge, pada lolongengngi appala pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi tu millau doang, de' jaminan makkeda idi tu millau doang, idi sakit natarimo ji Puang Allah Ta'ala. Niki itu sino diki makkeda paja, tette meto kita millau doang. Selanjutnya, iyaro ko tu maccio-cio ko teka diajakkamma na kasi millau doang de' natarima Puangnge, maccio ka akkoro natarima Puangnge barakka'na paddoanna Pu Imang, wala toni ro. Maksudna, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Pancajiangngi kasi amateatta iye mati dalam keadaan husnul khatimah. Tapa makkeda ki monri. Amin. Insya Allah. Subuh si nabaca si, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Tapancajiang manengngi kasi. Apalagi itu ko imangnge baca, lettu ko laleta. Si di mana Bapak disengngi ro? Iya. Iyami ko makkeda Pu Imang, "Allahumma inni as'aluka," de' gaga tawate munri. Itu, pada meko nangi kunu, "Ya Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait." Itu napatujui gitu. Ero yaseng imam. Iya. Jadi hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini untuk mendapatkan husnul khatimah, jaga iman kita ini. Bahkan engka hadis satu narampe Nabitta, sambungan hadis, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Naseng Nabitta, ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidupnya juga dalam keadaan beriman, neke nacappuri ja, "wa yamutu kafiran," mati dalam keadaan kafir. Mega runtu tu makkukue, Pak, de' namarejji cerita makkero, kabang ko HP wi. Tadinya Islam. Hanya gara-gara waramparang, gara-gara manittu, gara-gara jabatan. Sekarang ini, Pak, banyak orang hanya mau jadi kaya sampai dia jual akidah. Melo mi sogi, dia jual akidahnya. Iya. Ada juga ingin karena mendapatkan jodoh sampai dia harus murtad. Iya. Nasuri selleng hanya apa? Kebetulan ero napuji tania selleng dan dia diminta, "Saya siap mengawini saudari dengan catatan kau keluarkan dari luar dari agamamu." Masuk selleng. Demi apa? Untuk mendapatkan jodoh. Pengaruhna waramparangnge, pengaruhna jabatangnge, macam-macam. Ini. Makanya syukur ki tu maraja sini tu moto bikin kata di mana ke hadirin. Natuntungi Puang Allah Ta'ala simata tajjagai ro atitta simata mattuju lori anu madecengngi. Ini nangi Pak Doktor nangi orang pengki, "Allahumma ya muqallibal qulub." Puang iya pa taggiling-kilingi atie. Sabbit qulubana, tapattujong akkasi atitta Puangnge. Tampi atitta Puangnge, ala dinika, okko ri agamata, wa ala taatik, nennia mapato ri agamata. Insya Allah. Iya. Nah, ini penting, apalagi makkukuewe perkembangan luar biasa, Pak, pengeri makkukuewe. Iya, sipangassi tau e. Aji bola monro mako atu. Untuk lo masigi, masigi, kira-kira permate malliu tu. Iya, ko batu di malalang. Wedding jaji tu tania tu makkeda bali bolata, maderri silessuretta. Pangareki, Pak. Kita ya, mita tu. Tenasa. Mamuci alo, lo kuru jokka-jokka kampungna tau. Ko kuru yunrui. Pokokna iya ga siutang. Iya ga dua tang, iya ga pantar, umpamanya. Ini kadang pengaruh muncul. Iko dena makanja teppai makkeda, "We, mapi nappa ka mupodang." Iya nakkeda mana pa ka mupodang labani. Lumpi tanga pelene sa, iya ko sitau mi pakboro tapa malli doto. Pada inya terbawa lah sini teman-teman bikin kayak dia. Neke kongkero teppai tu jagai Puang Allah Ta'ala. Apa intinya apa masih Puang Allah Ta'ala, Pak? Marumuki mali. Intinya itu. Jadi ko engka Puang Allah Ta'ala terke, taroni sappo, taroni silessureng, sukkuruna iya, iye we. Iye, sukkuruna iye we, bettuanna, namo iye mani kasi upake, lettu mate sukkuru maraja na. Iye. Jamo tapola makkeda, iye, neraka maneng itu, malagi kitu. Itu, tappa napodani itu misa ko makkeda ki neraka maneng itu, kede mitu matu sugi na digaga. Itu ya kita orang, susi salah-salah sih. Itu terkadang menjaga hati orang, Bapak sekalian. Iko engka tau simata melo ri Puang Allah Ta'ala, nillo mittu ri Puangnge, nampiki Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Iya. Biasa ki ko de usala urampiang makkeda sisala je tu bembe ko engka pakkampina sibako de gaga. Ina ka bembe diga pakkampina lo manre bunga-bungana te diga mamparang. Nasaba diga pakkampina. Lisse lo manre bunga-bungana te manre asena te diga, tapi coba ri ko engka pakkampi. He, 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 tenang te itu. Nababbani, narimpe'ni, nasamage engka pakkampi. Iyana tujuanna sebenarnya tu yasengnge melo doang, Pak. Yang pengen itu tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala, nilauwi ri Puangnge nampiki. Makkero. Nah, iya sisala tu ko engka pakkampi sibako de gaga. Iya nengka tau sembarang napagauki, de naga mampi itu, de naga murusu. Iya. Ini tu namantarni ketua makkeda mapali anu pole Mekah, kami rohi macommo lisu, minnau cere. Kami ro nasangi tu mattutu pero ku Mekah takkaboro selama mi lisu. Ada aku di mitu na yurusu ku Puangnge iya tu. Aja muasengi jago. Makkeda Puangnge magi nengka melo ko urusu tania makkattai. Itu kan begitu, Pak Bos, kan. Mega tau bangga makkukui, Pak, ke dia butuh remoni, nrekang, kai salama melli, semua commo kasi, to sukkuru naseng mitai, dia butuh ni nrekang ro. La ilaha illallah. Sukkuru naseng dia butuh ni nrekang, salama melli su, naseng ni ripuji ku Puang Allah Ta'ala. Tidak mesti sini teman-teman lebih ke hadir. Nah, manessa makkeda iyana tania dihalala menrekeng. Innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Itu Puang Allah Ta'ala makanja, itu mi tarima makanja. Ini yang banyak salah paham. Apalagi narekko de nengka tolo maringkaling-kalinga. Iya, tidak mesti bahwa ketika orang kaya maka dia sudah disayang oleh Allah, belum tentu. Orang yang miskin sudah dibenci oleh Allah, belum tentu. Iya. Nah, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, insya Allah dengan selalu perbanyak berdoa, kalaupun tidak banyak kita hafal doa, ini rukanjak nih aku tolong mabbere jama. Yang terakhir, usahakan insya Allah engka amalan ipagau. Amalan itu bisa didawamkan, artinya yulle pannennungeng namu taccedde mi. Iya, umpamanya sempajang sunat duha. Oh, taddoanrakami ko yulle mi pannennungeng, insya Allah. Weddinni tapake tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang penting yulle pannennungengi. Makanya itu Nabitta makkeda, adawamuha wa in qalla. Iya, pannennungengi namo mani cedde. De tu nakkeda Nabitta mo mani mega, Pak. Balala ji tu muni pannennungeng ko megai. Iyami tu yulle pannennungeng anu cedde. Jaji namo umpamanya tahajud, taddoanrakammi kasi, tapi alhamdulillah. Iya, mu terlambat moto, naseng mangaji mu masigi. Masare je ko nasalai tahajudna, walaupun dua rakaat. Katoro tau, cassalai wi sikkirina. Naluangkan metto wattunna, manenneng ko takko nallupai, we, astagfirullah. Wallupai si kasi massikkiri, tappa langsung lari si male bilang-bilangna. Katoro tau masare ko de nassumba-sumba ko subuh ko masigi. Kada we, apa si sedekah subuh, wallupai wi. Ini kalau sudah hati begini sini tu, insya Allah, makanya kuragata iyanaritu pekko carana nengka amalan yulle pagau, yulle pannennungeng, Insya Allah mancaji tu wedding latama suruga pammasena. Mudah-mudahan kita semua dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak berdoa kepada Allah supaya hati kita ini selalu tertuju, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadampai kari ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.